köye giden bir yol vardı, hatırlıyor musun? Aha şuradan toprak yol. Gördün? Şuradan. Hatta şurada Murat abi batmıştı, hatırladın? Tamam, burası. Aha. Geçmiş olsun. Sen geçebilir misin abi öyle? He? Bak o araba çok alçak. Bak ağaçlandırma yapmışlar yeni. Güzel olmuş. Çok güzel yapmışlar ya. Şimdi sistemli yapmışlar. Önceki daha kötüydü. Bunlar ceviz midir? Yok. Ceviz ağaçlarından yaprakları öyle Yok geniş. lan. Kayısıya benziyor bence. Yok, şeftaliye mi benziyor? Kayısıya mı benziyor? Ya. Mehmet bak sana ciğer, sabah sabah ciğer yedireceğim sana. Diyarbakır ciğeri. Diyarbakır ciğeri. Ciğer. Buradan da şeye gidelim biz. Kırklareli'ye gidelim. Köfte yemeye. Deliye. Allah'ın delisi. Kanatları unutuyor evde. Tam Tam dayaklı. kanat unutur mu? Lan ben unutmadım lan. Bana ne ikili gidiyorsunuz ya? La ilahe illallah. Kim unuttu? Kim unuttu bu kanadı? Herkes sorumlu. Allah'ın seversen adam hamahı En alıyor. büyük sorumlusu Hamahı alıyor, kanatları unutuyor. Hocam ben girdim içeri dedim bak unutmayın bir şey hangileri gidiyor bana dediniz bunlar. edecek kimse yok. O kımıldamıyor. Jeneratörü koyacağım tek başıma. Herkes gibi nasıl koyayım? Ötekisi diyor geldim geleceğim. Adam gitmiş. Nereye gittiyse artık. Endonezya'ya gitmiş. Zaten Endonezya diye en sonunda herhalde gideceğiz oraya. Gideceksin, kurtuluşun yok. Muhammed seni gönderecek. Göndereceğim onu. Onun biletini kesip göndereceğim. Tabii Bayburtlu ciğer. Güzel bir mal ama. Bayburtlu ciğer. Saruhanlı. Evet. Çay nerede abi? Yanında hocam Bedir abi. yerde. Buyur Vedat'ım. Sana kendi ellerimle bak Adana yapıyorum. Allah razı olsun abi. Hepiniz olsun. Sadece ona mı yapıyorsun? Kardeş. Kendi ellerimle size Sucuğumuz da yapıyorum. özel. Evet. Kasap sucuk var. Kasap sucuk. Bir tane yedim ama çok güzeldi. Çok lezzetliydi. Sucuğu mu? Çiğ seviyorum ben sucuğu. Kurt oluşuyor biliyorsun. He? Kurt oluşuyor. Neyden oluşmuyor ki? Ben de bir dönem yedim de vazgeçtim. Ciğerlerimizi şişliyoruz. Ya çok fazla. Yeter değil mi? Bedir Bey. Alayım mı biraz? Peçete işini görüyor musun? Alayım mı biraz? Yok yeter korkmuş olmaz bende. Bunları silelim yani öyle takalım. Vedat. Aa geliyor. Ben de sen agır ne çektin? Ya ben size dedim abi. Burası birazdan ana baba günü gibi. Ben gitsen algır piyavana gire. Allah. Başkanı arayalım mı? He? Başkan gelir mi? Oo. Hemen pişiyor. Abi çevir. Şey güzel. Mehmet abi çevir. Çevir çevir pişiyor hemen. Desteğe gel. Pişmemiş ne abi, buradakiler yanıyor. Oraya erken koyduk ya. Ama dönmesin kendi için.
Hayvan ciğerleri Burada, çok burada. pişmememesini diyor. Aynen abi. Bunu pişenleri nereye kaba koysak? Ciğer. Bu Diyarbakır ciğeri mi oluyor? Bayburt ciğeri abi bu. He? Lütfen Bayburt ciğeri. Sur içi ciğeri hocam. Nasıl Suriçi ciğer abi? Sen nereden aldın bunu abi? Bayburt'tan almadın ki. Tamam Bayburt'tan geliyor ama. Ciğer dedim mi Diyarbakır gelir akla ya. Bayburt gelir akla ya. Olur mu ya? Adam gidiyor Bayburt'un koskoca neyi meşhur? insanı. Şey, Adamı. döneri güzel. Döneri. Bu gittiğimde bir döner yedim abi. Abi tuz var değil mi bunun üstünde? Vallahi bilmiyorum baksana. Ne de biliyorum. Tuz atmadınız mı? Ufaktan bir tuz atalım ya. Tadına baksana sen. Bakmayı sevmem Belki abi, vaktiyle pişirir. almışlardır ya. Atmışlardır. Yok abi ben oraya atmadım ki. Tuzsuz yiyen oradan yer abi. Bunu ayrı koy. Yok pişmemiş. Yok Yo, abi, o daha taraf pişecek, pişmedi zaten. pişecek. Buraya onlardan erken koyduk ya. Bak burası bu tarafı pişti. Ama bence bir tur daha çevirelim. Yeter daha. Bu işin piri Bedri abi. İnan yok böyle bir şey ya. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne abi bu? Ciğer. Nasıl bir ciğer? Bu ciğeri kim yaptı? Pişmiş. Harbi böyle bir ciğer yok. Mehmet abi yapıyor. Bak bir de Adana yapıyor utanmadan. Olay burada. Vay bak kuzulara bak be. Bir de böyle bak. Onu çekme. Onu çekme diyor. Evet Adanalar pişiyor. Pişti. Domates ısırarak yiyor abi. Çok fazla yeşillik var. İnşallah yılan milan çıkmaz. Biz buradan nasıl gidiyorduk ki? Ana. Yılan olsa bile göremem yani. Aşırı derecede şuradan gidiyorduk. Yol vardı. Şuradan dereden karşıya geçmemiz lazım. Burada bir baraj gibi, gölet gibi bir şey var. Aha. Buradan nasıl geçeceğiz ki? Var ya, kesin %100 burada yılan vardır ha. Evet. Bahsettiğim dere bu. Ve ellerimi bir yıkayayım. Evet arkadaşlar. Çok fazla
Otlar büyümüş. Şöyle gitmem lazım. Bildiğim kadarıyla. Çok dik. Evet. Doğru. Buradan çok traktör gelip gitmiş. Önceden burada yol yoktu. Evet. Çok güzel bir yer. Orman havası. Burada bir çalışma olmuş galiba. Büyük bir ihtimalle buranın suyunu aldılar. İçme suyu olarak aldılar. Şurada bir gölet var. Göstereceğim şimdi. Evet. Su motoru koymuşlar. Ya çünkü burada arabalar gelmiş gitmiş. Evet. Çok kurbağa var. Gölü göstereyim size arkadaşlar. Evet, böyle bir yer. Ucunda şurada küçük bir göl var. Buraya su motoru koymuşlar. Önceden burada hiçbir şey yok. Su alıyorlar. Zaten çalışma yapmışlar. Evet. Kurbağalar da bizi gören kurbağalar zıplıyor. Güzel küçük bir minnacık. Süper bir göl. Evet. Böyle bir ücra bir köşede güzel bir göl. Ama çok güzel. Çok ot çıkmış. Buradan su gidiyordu. Çok az olmuş. Şöyle geçmem lazım. Çalılar müsaade ederse kaymıyor. Düşünüyorum. Böyle. Güzel şirin bir yer. İşte böyle bir yer arkadaşlar. Güzel bir yer. Ama çok kayıyor. Ben çıkmam lazım. Çalılardan korkutabilirsin. Evet. Güzel. Doğa. Ne olursa olsun doğa başka bir şey. Çok güzel bir şey doğa. Tabiat. Burası Silivri Ortaköy. Bakın size ne göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şey değil. Süper bir şey değil. Bakın. Bakın. Su kaplumbağası. İşte tam da burada. Kayboldu. Çok güzeldi ya.
Burada su kaplumbağasının ne işi var? Çok güzel. Dibe daldı. Kayboldu. Bakalım şuradan görebilecek miyiz? 1-2 saniye de olsa gördük. Objektifte çıkmıştır diye zannediyorum. Yok. Dibe daldı. Şurada kaplumbağalar var. İşte su kaplumbağası arkadaşlar. Dur, oraya geçeceğim. Mükemmel. 3-4 tane kenarda dinleniyorlar. Sessiz gidelim. Ayaklarımın sesinden inşallah kaçmazlar. Bakın. Kenarda. Bizi görünce kaçacaklar. İşte. İşte. Kaçtılar. Şurada çok küçük minnacık yavru var. Bir dakika. Kaçmadan yakalarsam işte burada. Bakın. Ölmüş o. Bakın şu. Hiçbir tepki vermiyor. İnip onu alırım ama korkuyorum. Gitti. Vallahi gitti. Bakın. Kesin uyuyordu o. Yavru. Çok var. Bakın oralarda. Diplerde. Çok kaplumbağa var burada. Evet, göl bu. Bak. Güneşlenmek için çıkmaya çalışacaklar. Ben buradayım, çıkmıyorlar. Ya doğada her şeyle karşılaşmak isterim ama yılanla karşılaşmak istemem. Çocukken çok yakalardım. Ama şu an çok korkuyorum. Bak oradalar. Şuradalar. Şurada da kurbağa kafasını dikmiş beni izliyor. Şimdi gidişimizde çok otlar var ya. Bu yol komple çiçeklik, yeşillik bir alandı. Burada iş makineler çalışmış. İş makineler çalıştığı için burada yol oluşturmuş. Bakın kurbağanın seslerini. Su kurbağalar, su kaplumbağaları var. Güzel. Kaplumbağaları gördük en azından. Burada kocaman ağaç yıkılmış ya. Koskocaman ağaç yerle bir olmuş. Şimdi şuradan gideceğiz ama ormanın içine şuradan aşağı ineceğiz. Burada bir baraka var. Bakın arkadaşlar. Ekin tarlası. Buğday tarlası mı artık neyse. Burada şöyle bir küçük bir baraka yapmış. Şahs. Arkadaş. Ne için yapmış ki bu, ne? Arı varmış. Arı varmış burada. Bu da incir ağacı. Böyle giden ekin tarlası.
İşte Trakya topla verimli. Verimli toprakları sahip. Bir hafta önce memleketim Bayburt'taydım. Kar, dolu, yağmur ne desem vardı. Buralara bakın. İşte bu güzellik. Bu güzellik. Çok güzel. Güneşten bakamıyorum. İşte bu. Kurbağaların sesini ben oraya gittim ya, rahatsız oldular, birbirleriyle konuşuyorlar. Lan bu adam niye geldi buraya? Çinli mi bu? Acaba bizi mi pişirip yiyecek? Kurbağa ona diyor ki bizi mi pişirecek? O diyor ki yok oğlum lan bu Türk. Türkler bizi yemiyor. O da diyor ya yerse. Ya yemez ya. Ya yerse lan yemez oğlum Türkler. Kurbağa yemiyor. Öyle konuşuyorlar aralarında. Ama büyük bir dedikodu var herhalde. Hiç susmuyorlar. Evet arkadaşlar. Müthiş bir orman. Ayağa kalktı mı hafifleşiyor değil mi? Ağırlığına veriyor ya. İyi yapma. Buraya niye girdiler, niye iniyorlar? Ya işte antrenman yapıyor. Hocam. Böyle yapalım. Niye? Yok. Şu semaveri yaksana Murat. Başkan. Çok dik orası. Sigara mı dizeceğiz? Anahtar. Sigara mı dizeceğiz? Şey var nasıl? Yok nasıl? Aa oradan indiler. O kadar. Sarı olanı küçük çocuk sürüyor. Çevirmek istiyorum. Yok böyle daha iyi. Büyük maşa daha iyi. Nasıl o affet Ahmet. Hey, odun nerede lan? Ne yani? Kazı mı alayım? Kazı orada. Yağladın mı? Çıkar mı? Çıkar. Yok abi nereye çıkıyor? Oradan geçmeyi hedefliyor. Yanımızdan Kadroval böyle böyle. Çıkar mı çıkamaz mı lan? Bak geldi geldi. geçer geçer. Çocuk sürüyor bak. Çıkar mı? Çıkar oğlum. Helal olsun çocuk sana. Çıkamadı ya. Helal olsun sana be. Helal olsun sana. Adamın Hadi dibisin. helal olsun sana be. Ha. Peki bir tur atayım ya lan. Hadi. Abi çıkamaz. Orası çok dik. Çıkamaz orada. Çıkamaz abi nereye? Çıkamaz orada. Çıkamaz. Kalır. Giriyorum ulan iddiaya hadi. Kalır. Çıkar. Kalır. Çıkar o. Çıkamaz abi. Vallahi çıkar orada. Çıkamaz orada. Çıkar abi. Çıkamaz. Orada daha büyük.
Ay maşallah ha. Ay maşallah. Ama çıktı gördün mü? Ama oradan sonra yol yok herhalde. Yok. Abi çekiyoruz ama sıkıntı yok değil mi? Bunlara dağ bayır dümdüz abi. Şurada bir yere gene vurdun ayağı. Hey. Yok o şey otlar şey yapıyor da vuruyor. Şu tahta var ya bak orada dönüyor. O şey yap. Hadi Hakan abi. Şu konuyu görüp çıkabiliyor musun? Ne bekliyorsun? Hani çıkıp çekim yapıyoruz. Bana var biliyorsun. Çıkamazsın. Hadi efendim. Orayı keseriz abi, sıkıntı yok. Çıkamazsan keseriz. Ama maşallah çıktı vallahi. Bunlara ATV diyorlar. Kaçlık abi bu? 600'lük mü? Onlar 570, bu 450'lik. Binlikleri var. Ben 600'lük tahmin ettim Bunlar ama. Şunlar 230 milyar falan. Bunlar da 250, 260, sıfırları 700 milyar var binlikleri. Değişiyor. Şeyine göre değişiyor. Motorajına göre. Değişiyor. Bir araba kadar yani. Geliyor. Ağaca taktırma, biraz genişle. Aman dikkat et ha. Tamam gel Servet. Önde çeki demirler de var ha. Çok iyi. Hadi bakalım Hakan Bey. Hadi Hakan abi bas. Bu ayağa kalkmadaki önemli değil mi? Ayağa kalkması. Ayağa kalkarsan daha iyi şey yapar. Hakim olur. Öne daha mı çok ağırlık basıyor? Üstte bir tane taş var, o şey yapıyor. Ne? En üstte bir tane taş var. Görmüyorsun. Taşı attı. Kalsın o işte be abi. Ne lan öyle ofratçılık mı olur? Allah Allah. Ağaca tutaşan sen. İşte buraya gel. Senden önce geldi taş hadi. Ağaca taktırma motoru, biraz geniş al. Fotoğraf mı çektin? Yeğenim de güzel kullanıyor maşallah. Eğitimde. Tamam lan böyle güzel. Oo. Vallahi 10 numara. Tamam dayı gel. Yavaş. Arkana bak, ağaca bak. Kurtardı. Tamam, yavaş. Yine gelişmeleri aktaracağız. Evet, şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar ama merak ettikleriniz varsa yanıtlayabiliriz. Hayır, yanıtlayamazsın Hande Aydemir. Az önce söyledim elimde ama söyleyemiyorum diyorsun. %50'mi zor tutuyorum diyorsun. Umarız en kısa zamanda şu yasaklar bir kalksın da bir bu hepimizin heyecan dorukta.